Colocamos el tensiómetro 2 dedos por encima de la flexura del codo y cerramos de unos al paciente que coloque bien su brazo y palpamos el pulso radial. Ponemos el tensiómetro y empezamos a ajustar. Al sentir el pulso radial hemos conseguido colapsar la circulación y ahora podemos, con ayuda del fonendoscopio, escuchar a nuestro paciente. Nuestro paciente tenemos la presión 140/100, es decir, la presión de pulso va a ser 40 y la presión arterial media 53,33. El flujo sanguíneo es la cantidad de sangre que atraviesa un punto dado de la circulación en un periodo de tiempo determinado. Cuando el flujo sanguíneo se mantiene en equilibrio a través de un vaso sanguíneo, el flujo se produce de forma aerodinámica. Este tipo de flujo se denomina flujo laminar, mientras que el flujo turbulento es aquel que transcurre en todas las direcciones del vaso y se mezcla continuamente en su interior. Entonces, al usar el tensiómetro vamos a ejercer una presión superior a la presión sistólica, colapsando las paredes arteriales, impidiendo el flujo. Disminuimos la presión del tensiómetro hasta que sea menor a la presión sistólica. Empezará a fluir la sangre de forma turbulenta por la arteria semicolapsada. El primer ruido escuchado con el fonendoscopio corresponde a la presión sistólica. Seguimos disminuyendo la presión del tensiómetro. Los sonidos van disminuyendo hasta desaparecer. El último sonido escuchado corresponde a la presión diastólica.